Salmo 105. E obranan maravioso di Señor. Duna gradisimentu na Señor, invoká su nòmber. Hasi su echonan konosí den e pueblonan. Kanta na dje, kanta alabansa na dje. Papia di tur su maravianan. Gloria den su nòmber santu. Laga e kurason di esnan ku ta buska Señor ta kontentu. Buska Señor i su fortalesa. Buska su kara kontinuamente. Kòrda su echonan maravioso ku el a hasi, su milagernan i e huisionan di su boka. O simia di Abraham, su sirbidó, o yunan di Yakòb, su skohínan, e ta Señor nos Dios. Su huisionan ta den henter mundu. El a kòrda su aliansa pa semper, e palabra ku el a ordená na mil generashon, e aliansa ku el a sera ku Abraham i su huramentu na Isak. Anto el a konfirmá esaki na Yakòb komo un statuto, na Israel komo un aliansa eterno, bisando, Na bo lo mi duna tera di Kanaan komo e porshon di bo herensia. Tempu ku nan tabata poko hende ainda, masha poko mes i stranhero den dje, i nan a kana dual di un nashon pa otro, di un reino pa un otro pueblo. E no a permití ningun hende oprimí nan. El a reprendé reinan pa nan motibu, bisando, No mishi ku mi ungínan, ni hasi malu na mi profetanan. I el a manda un hamber riba tera. El a kibra henter e provishon di pan. El a manda un hòmber nan dilanti, José, kende a wòrdu bendé komo esklabo. Nan a lastimá su pianan ku bui, i su nèk nan a sera den heru, te ora ku su palabra a wòrdu kumplí, te ora ku e palabra di señor a proba ku e tabata tin rason. E rei a duna òrdu pa lòs e. E gobernante di e pueblonan a pon'é den libertat. El a hasié señor di su kas i gobernante riba tur su propiedatnan, pa enkarselá su prensnan ki ora ku e tabata ke, pa e por a siña su ansianonan sabiduria. Israel tambe a bin Egipto, i Yakòb a keda biba komo stranhero na tera di Kam. I el a hasi su pueblo multipliká masha hopi mes, i a hasi nan mas fuerte ku nan atversarionan. El a kambia nan kurason pa nan odia su pueblo, pa trata su sirbidónan ku astusia. El a manda su sirbidó Moises i Aron, kende e a skohe. Nan a hasi su siñalnan meimei di nan, i su milagernan na tera di Kam. El a manda skuridat i a hasi e tera bira skur, i nan no a rebeldiá kontra su palabranan. El a hasi nan awanan bira sanger i a hasi ku nan piskánan a muri. Nan tera a keda pèstá di dori, asta den e kambernan di nan reinan. El a papia i a bin un nubia di muska i wimpiri den henter nan teritorio. El a duna nan hagel pa yobida, flam di kandela den nan tera. Tambe el a destruí nan matanan di wendruif i nan palunan di figo, i a kibra e palunan di nan teritorio na pida pida. El a papia i tira kochi a bin, i bichi di tira kochi na kantidat, ku a kome tur vegetashon di nan tera i ku a kome tur fruta di nan kunuku. Tambe el a mata tur promigénito den nan tera, e promé fruta di tur nan vigor. E ora ei el a saka nan afó, kargá ku plata i oro, i den nan tribunan no tabatin ningun hende ku a trompeká. Egipto a keda kontentu ora nan a bai, pasobra temor pa nan a drenta nan. El a habri un nubia pa tapa nan i kandela pa lusa anochi. Nan a pidi i el a trese patrishi i a satisfasé nan ku e pan di shelu. El a habri e baranka i awa a basha for di dje. Esei a kore manera riu den e lugánan seku, pasobra el a kòrda su palabra santu na su sirbidó Abraham i el a saka su pueblo. ku goso, su skohínan ku un gritu di alegria. Tambe el a duna nan e teranan di e nashonnan, pa nan kohe pa nan mes e fruta di trabou di e pueblonan, asina ku nan por a warda su statutonan i kumpli ku su leinan. Alabá Señor!